le bois sacré, resplendissante, au pied du mont mystérieux. La troupe formidable et blonde des guerrières gardait, la lance au poing, les farouches clairières et la forêt terrible où sommeille le dieu. Et tous venaient vers la ténébreuse vallée, sous les casques de bronze et les boucliers ronds, vêtus de fer et d'or par de bons forgerons, tous les héros épris de gloire inviolée. Frappant le ciel muet de sauvages clameurs, tous par les nuits, par les matins, par les vesprées, ils venaient au galop des licornes cabrées. Nous verrons votre face, exécrable sommeur, des désirs, des baisers, des larmes humaines. Ô voyageurs hagards qui hurlez dans le vent, nos bras étoufferont votre souffle vivant, et nous tuerons en vous nos amours et nos haines. Si vous ne craignez pas nos glaives, approchez. Votre rire cruel insulte à nos misères. Ô vautours, nous irons vous prendre dans vos airs. Ô loups, nous forcerons vos repères cachés. Tous se ruaient, là-haut, sous les sombres ramures. Les calmes dieux semblaient immobiles et sourds. Mais brandis par les mains des guerrières, toujours, les javelots stridents vibraient sur les armures. Mais les héros, vainqueurs de monstres, les tueurs, des dragons enflammés, des hydres et des striges, roulaient honteusement broyés sous les quadriches, leurs yeux mi-clos rougis de mourantes lueurs, convoitaient les sonnets des prêtresses complices, qui, méprisant leurs cris et leur râle dernier, joyeuses, bondissaient sur les rauques charniers, étendaient vers le ciel leurs mains triomphatrices. Or, le tumulte des batailles, ce jour-là, se tue comme la mer pendant les accalmies. Sur les corps mutilés, sur les chairs blêmies, le flot d'une ineffable aurore s'étala. Un grave chant porté par le souffle des brises montait de l'Orient lumineux et charmait, et par autour des bois et du divin sommet, le cœur moins furieux des guerrières surprises. Mais la haie parut couronnée de cyprès. Sa lyre se voilait de tristes asphodèles, et douloureusement les cordes immortelles pleuraient un chant d'amour, de deuil et de regret. M'entends-tu dans le noir abîme, aux chairs mortes, irrévocables fleurs qu'un vent cruel emporte? Ô lumière, comme une étoile qui s'enfuit, ne briseras-tu pas les chaînes de la nuit? Ô sœur des soirs taillés dans tes larges opales, où sont tes cheveux d'ombre? Où sont tes lèvres pâles? Vous qui l'avez ravi, ô Dieu, je viens à vous. Rendez l'épouse absente au baiser de l'époux. Je vous ai célébré dans mes strophes pieuses, ô maître qui siégeait aussi merveilleuse. Mais les rythmes naissaient de ces rires, rouvraient les sources de l'amour et des hymnes sacrés. Les guerrières des dieux écoutaient comme en rêve le doux profanateur en marche vers les bois. Il passa, les chevaux s'écartaient à sa voix, et sa chair dédaignait la morsure du glaive.
Autour de lui, le vol des flèches susurrait, comme un essaim vaincu d'abeilles bienveillantes, et sans ouvrir les cris des vierges effrayantes, l'aide pacifique entra dans la forêt. Éperdument, par les silencieuses sentes, il allait, ses regards épiés à l'effoiré, taciturne, sous les rameaux enchevêtrés de l'apparition de chair éblouissante. L'ombre informe, le noir silence des parfums, sauvages d'herbes fraîches et de fleurs surannées, et, confondus avec les sèves déchaînées, l'innombrable senteur des automnes défunts. Il allait. Nulle voix effroyable ou charmante ne répondait, ni le bruit de fête ou de combat. Seul, dans les antres, sous le ciel, ici, là-bas, le frisson fauve de la terre qui fermente. Semblable au monceau des feuilles sous ses pas, ses rêves, ses douleurs, ses pensées tombaient en tournoyant dans l'ibis glacé, et la haie comprit que les dieux n'étaient pas. Il perdit, s'avouant aux stupides épées, l'orgueil d'être vaincu par un maître inclément, comme les héros morts frappés en blasphémant, ivres d'un puissant vin de gloire et d'épopée. Et dépouillé du fier rêve des dieux jaloux, il brisa pour jamais les cordes tutélaires et descendit vers les clameurs et les colères, ainsi qu'un chasseur là se livre au croc des loups. L'homme fut déchiré par les vierges sanglantes. La bouche d'où sortaient les paroles de miel se tut. La nuit sereine enveloppa le ciel et recouvrit les morts d'ombres indifférentes. Tandis que défendant le mont mystérieux, la troupe formidable et blonde des guerrières gardait, la lance au poing, les farouches clairières, où triomphe toujours le mensonge des dieux.